Elele o mea uma ai Yehova na ia fai o lo o tumuai lela ngi ma lela lola ngi nei fa afetai kai fa afetai lo olele wailo nama namo na ua pupula mai le alo fama le poto ua na fai ai mea na fa afetai tailo olele fa afetai lo olele na fio ngama na ua matu atu mawai mea ia umala matalu o na mua e fai fa afetai tailo o lele fa afetai lo o lele lana pulewa ilo ngai o na po e uai mea uma ewa ya peise o fu ua tai evi iai ai lana pule au evi iai ai lana pule au ia whaaftai no mātou to mai no mātou mua le nei vaenga le a fia u whamunuianga mātou tu ina atu ia te oe le ie te loto whaaftai ma le leo vi ik vi in whamunu lo suafa pa i e whaavau mātou wala au i lau fio o wina mai lo wanganga pa i a tau to lua mai mātou mātou i ai whaasoa nei a fiafi i umea umalama i lo vi inga lo mātou tua ona o Yesu. Amene. Ia le li whatalofa tu siu tatou wainga leiva e ngole a fiafi talofa lava. Uina atu lau polo kalame o tau wanga fiafi ia whaamanu i. Hallelujah i lau mafuto mai. Ia ile anga le leo le atua ia le pa i le atua. Hallelujah ia i whaamanu yanga le atua i le nei vaenga o le aso. Ia le li ia. Pe o tatou ia i le tatou tusi o le nei a fiafi ia. Ia ile anga le leo le atua i le aingo le whatua tua. Hallelujah, fatalo fatu ai so se tasi o foi no mo mai nei ia fiafi. Ia anga leile atua ma pa yatu. Le utatu o mai le ile faso el nei ia fiafi o le malangatu le a Yesu anga ile otio. Ne tatu ia ile aso nafi. Pisa o ai fo ima tilo atu ia. Ile vai telo la so. Hallelujah. Hallelujah. O ia ile au so ia na o Yesu o ai musul au so le tauno e te ufa si o tila tau i uta ia pe tau ai ia o tō malen wha pe atula na tala. Hallelujah. I lona au so a so ia tato wofoi
ina ia tātou wōti whaatasi maia. Tātou wai o le tala i le toi tū ma le whātou ina o Iesu o la salo le tangata wōti. Ia o le ata manino lea o le wha. Hallelujah o le au mo moli i le atu lau ma tangata umalawa. O Iesu o le toi tū ma le ola. Mi ia le li ina o i le teimi ina toi whātou ina mai Iesu na ia wōti. Ua atu Iesu o sila fia le ia ua so whā o ia i le tonga mau. Ua mahalata pe tānia mai utai, mai Yerusalema. Pe se furu ma le limo se tā tiolo la maa. Ia o le ua taunu u ia Iesu i Yerusalema. Hallelujah. Ua po whāfo il tangata i tonga mau. Ia ono no winga o manongi o wa whaisina lewa o manongi i tangata a. Ua whā. Ia o le whapea mai o le bao iu te ia ma petania. Hallelujah. Es fulima sia tātiolo no winga pe whā maila. Le wā. Le wā o whā maila le wā o le nuu ia le li. E tō tele fo i o iuta ia ua atu ia mareta ma Maria. Ina ia wha mawhanawhana ia ila ua ona o lo lātua ngane. Ia latu lai Iesu whaisina tū mo le a e whapea o tātou. Ia tū mo tangata nau mai e awa lofa. E alo lofa. Ia matau le nei vai teimi e mo ia. So tele fo i tangata e whalata ua whaisu e ngā mea i oti a. Ia leo tātou wa ai peise mea ua. Peise mea ua fia ai tele le tō tele. O mai ma whasi lau niu o mai ma mewa pēnā. E oisi a lato ue e le aingi whai ai ao mai a e pei a ole. E le eise. E le eiso lato langona fo i alele. Aina ole o mai e. E au mai le wha mafa a benga a. Ia ole me. Ia oti loa. Ia e tau loana. E le isi me lato e whioa. Ia e ko kere o kamaka. Ia pamai o atu e wha mawhanawhana. Na e pao mea awese mea alofa i le ainga. Iai. Tātou te iloa neiva i tau. Ia e pei o le aso lea e tau o le aso fia o le tangata. O le aso whanau o le tangata. Pei o le tala lea le tō tele o le aso lea le whatoa whanau o le tangata. E le ise mea whapea. Le ia se mea whapea na le paul mea o le oti o le tangata lilo i totonu. Lo oti o le tangata o le tino. Ai ali mai tangata i totonu o le tangata. Ma losi ma le tangata ua tāpena ina. Hallelujah. Ia mo le langi ma le o le whaapau. Ia ele isi tai a te le mea o le oti. Toe ave mea le ainga. Wakili ainga mawhakia le ainga. O mai utai e whaamawhanawhana. Ia le isi tangata whaamawhanawhana na o matamatanga me ia tatou wa ia i oti le nei vai tau. Nā mo meo matamatanga mo meo tangata e leo mai e whaamawhanawhana. Ia e pi o le anganga na o isi tangata mo fia ai. Hallelujah, losu lo whalongo maa reta o maliu mai Iesu o na anu wai lea na te whafta ia te ia. A ua nofo Maria il fale. Le ua whalongo maa reta i talafa mai ua. O lo sau Iesu. O lo nobinga lai le ia lu e le whatartalia e le fale se i sau Iesu le fale. Tu i lunga le te ine ta mo e whaisima mao ese o le mele ia Iesu. Aru whafta ia Iesu. Ia ma whai el tala ia Iesu. Hallelujah. Praise God. Whalongo mareta o maliu mai Iesu. O na alua i lea o ia u whafta ia tia o nofo Maria. El fale o na whapea mai lea o le mareta ia Iesu. Leli e ana e ne ipo o le o tilo mātua ngane. Ia lea ua. O le mele lea alu ma mareta a. Ia leo ia ise. Ia momo le tua fine loto. Ia ua whaina lona loto ma olo tumu ile mawhatia ia. Ua nauno watu ia Iesu. Tātou i loa whapena umalava i tātou.
e tātou te leo malama e tātou te o ina pupula o tātou mata whaalenganga, ona tātou i loa lea, le mea olo o iai nei le oti, ma le mea olo o iai Yesu, ma le mea olo iai le nganga pa ia, le mea olo iai le atua. Haleluia, a oti lo tangata, ia ua ave se ina lona ola, a o lona nganga, ia ua awina atu. Haleluia, po le parataiso, o le oti po le parataiso le ola a, e lua i tu inga mea la ia pe o oti ia le mau oa, ia ua alu i se oti. Ua oti ia Lasalo, fo mai ua awina atu lo nanga, ngai lua mea tātou te vai e le tangata e oti, e mana e fo e wha mata iei, o e tātou mata watasi ai, tātou malama. A oti tangata e le Italia Yesu, haleluia, o le oti tangata e le i maua se fesota inga male atua e ala ia Yesu Keriso. E le i le male atua, e le aise mea o le a e aluai i le parataiso whaatalia ia nganga mole li i malona malo i whaapau. E te alu i se oti. O ina ale no fuanga e alu iai e whaatalitali e le teimi e susunu ai ma teimi o le whaabasino ngā le atua. Ia le li. Ai ui lava i lea ua owiloa o mea umai e te whaatonga atu i le atua e fua ina mai e le atua i ate oe. O whetala i atu Yesu i ate ia e to e tū mai loutua ngane. Ia lea ua tala noa ma ia ma reta ma Yesu. Ia ma whape atu i oe. Ia i le oti o lontua ngane ana i nei ia e le oti. Ia le ma Yesu i oe. Haleluia. Wow. Ai ui lava i lea so se mea e te whatonga tuai i lea tua e fua ina mai e lea tua i ate oi i e whapel tala lea e. E ilo e mareta ona whai atu i a Yesu awana ilo ina i Yesu so se mea. Haleluia i e pei e le e whail tala i a e pei e le o talitonu i ana i le winga o lana tala le whai. O whetala atu i a Yesu i a te ia e toi tu mai lou tua ngane. O whai mai mareta i a te ia o owi loa e toi tu mai lama o iai i le aso ngā taanga. O whetala i atu i Yesu i a te ia o a unei o le toi tu ma le ola. O le whatua tua mai i a te au e ui lama ina oti. Ai ola lava ia. Ia le tole o tala no te Yesu ina whai mareta ma owi loa o le Haleluia o whatu i Yesu i ai i a mareta e lai e to e tūlo tua ngane mai ulo e to e tū i le aso ngā taanga whatu i Yesu whatu atua mai lo ainga e mō mia le tātou whatu atua mea uma tātou te iai whatasi ma lo tātou wali e au ona tātou whatu atua li suafa o Yesu Keriso na te whaia mea sili mo i tātou. Ameni. Haleluia. O tangata ola uma o e whatotoa ma i a tau. E o ti lava. E le o ti lava o e o i le whaavau. Po ua e tatonu ea mai ea i le nā mea. I le o whatua. Tangata e whatua tua mai i a tau. E le o lava i le o ti o i le whaavau. Haleluia. E le o ti o le whaavau. Lea e mawhauwhau mareta la tolu no winga. E le iwa aia istangata ola mai a e o ilea taimia. A ina o whai atu le Yesu o tangata ola uma o e o whatotua mai a tau. E le o ti lava e o ile whaavau. Ia olo whetalai Yesu a ngā ile moe. Ia ma le toi whawhangu mai e Yesu o le tangata. Haleluia o ila atou o whaamanu ia ina. E pei ona tala no e. Po ue tal tonu mai ia ile nā mea. Ona whapea mai lea o ia. Ia te ia i oe le li ia ua au tal tonu lava. O oe le keriso le alo o le atua. O le maliu mai le laulang. Ia le atua. Mana ia upu mana ia tala a ole mana onga ia whatua tua.
ia tātou whātua i lea li, te le teimi fu i tātou te whaapeane ai, i lea mea ma lea mea, hallelujah. Ai mo mia lava no tātou whātua ina ia whanau mai, hallelujah, le whaolatanga le atua i to tonu ia te i tātou. Hallelujah, e ala ia Yesu ke risolo tātou wali ima le whaola. O ia whai mai nā upu, o nā alu ane lea o ia, ma wala au le mu ilo na uso Maria o whape atu, o mai lea o ao, o wala au ia te oe. E lau te iau arufo wala au ia Maria a. Se leo maua le leiso na to afi mali, ia le ualu e wala au le sau lea o le o mai lea o mai Yesu. Hallelujah, so se teimi e Yesu i o tātou ainga, o se teimi le leima, o se teimi o le whaoratanga, o se teimi, hallelujah, e tau masua a tātou wipu i whaamanuianga whaaleanganga. Pe a iai pe a Yesu i lo tātou whale, leo wala au ia Maria sa, hallelujah, o whalongo ai o ia o na wabetu lea ilunga, ualu iai, a o Yesu ele i maliwane ile a ai, a ua i le mea na whetaia ia i mamarita. Ia o le mea na whetau ia a whailo no winga ia ngai mai po se pupu vau, po se vai vau, po se vau se lu, po se va, po ni lungo se papa, po fea se mea a, ua o nu uia tele i le toafa nu ulea i vau nu uia a, o le anga i mai kalileia, po fea le mea sa ia i Yesu le ua anga i mai kalileia, le ua lata i tono Jerusalema. Lata mai uta ia. Ia leana feta ia i mama reta ina walu i mareta. Whaatali pe whala o te popole. Whaatali pe tono lo fale nganga mabibi i le ali. Ia lea watu Maria e whailoa i. Hallelujah malona le i praise God. Au Yesu ele i maliwane ia le sai ei o ia i le men whailoa i mareta. O tangata iuse e fo i sai le fale maia. Ma whanawhana i ate ia. Na lātou wa ai atu ia Maria, ua babetu i lunga. Maru i whafo, o na muli atu lea o i lātou i ate ia, o whapeane, o le aalu ia i le tunga mau e tangi ai. Ia, o le whainga ale o le tangata whaanei e wapa ai i me whapea Pio lai i tangata e alo lofa e fo i tangata lo ese o lato langona le o mea le te mila e tumu ale ainga. Na e tumu ale ainga le i tangata e i tangata le i tangata whaita tala i tangata whaamawhanawhana e fo i tangata e o mai e noti mo moi o lato loto i le alofa a ia o le tele o le tangata tele tangata whaitala ioi i ele li e wala to wanga i mai ma fia baba ai. Wa oi baba ai po fela alu Maria e tangi ai le alu po wala e watu. I ele whaina la to wha mawhanawhana ina le loto Maria a pe a tato utu ote. A ua tangata umala to te leilo ia se ilo ngai e Yesu i se mea whato a topule mawhanawhana. So se mea i e Yesu whato a topule oli. So se mea i e Yesu whato a topule file mu. Whato a topule sauloto. Ia lea, fa mai ua lato uoi wa i po fel mea la alu e tangi, fo fel mea alu i e Steini o Maria, la ea nga i atu e tangi ai, i ia le li. Ua o foi Maria i le mesa i a Yesu, ua wa ai mai ia te ia, ona whapa u mai lea o ia i ona vai. Ua whapea mai ia te ia leli i ana i nei po ua le o tilo utuangane. Ua sila fia i Yesu o ia ua tangi. Mai uta ia ua mai ia ua whetangisi ona ti ngā tele lea o le fina ngalo ma ua atu lama o ia. Ona whape atu lea o whea na outu ina ai o ia. Ni ia leli. Ua whape mai ia te ilatou leli ie. Maliu maia se e sila. Hallelujah, se e sila iai. Taulia le ua nga i atu Yesu.
Wa ai fetangisi a pe an fatu o fo ia Maria la to la tangi to le ainga ele to o le ainga ye Yesu ele to fetangisi o le ainga ye Yesu ele to fetangisi le mafu angale le tangi o Yesu ono lo va ai Yesu le loto le taliton a to mo tangata yu tai o anga ia tu haleluya pe e folinga o le a velo la to fetangisi e fai ma awala o le leta li tonu o yu taia i le misiona le tau moli moli ai Yesu i lo uva e te ata i le afa. Haleluya. Pe e folinga mai o le a e le o i fo i se malosi anga ia Maria a watangi. Ona tangi i leo Yesu, o tala le altuspa i o watangi Yesu. No whapeane ai leo i utaia. Whaauta i le tele o lo nā lofa i a te ia. Oisio i la tau o whapeane. Ele i mawhaia ea ele nei tangata na ia whaapupula mata o le tau aso. Ona wabao fo i le oti o le nei tangata. Ia leu tātou whaalongo i tala tangata o tangata i el mafu anu le tangi o Yesu o le tū mo tangata wa iloa mai fo Yesu le tū mo tangata tau mui mui o tangata ia e to te le lea la tau te whilo ai i so steimia la unga i Yesu i le manu manu o mata ia le tilo tilo i a Yesu o mata le talitonu o mata tau wha so i mea leanga o mata la tau te atu e wha amu at o mata o e tau suwai ia se aluaenga la pe whainga la whalongo la sila fia i Yesu le mele i o la tau loto sa whapupula e ka kaulanga i o le ua atu ai pifu in tātou i loa haleluya so se mea pinto e whamanatu i ati o so se mea i ai Yesu o lo i ai le ola so se mea i ai Yesu o lo i ai haleluya le fia o lo i ai le oli o lo i ai le saolotonga o lo i ai le file mu ele ai se mea e whaalave inai ai se alanga o ia o lea o mea uma i ia lea tua tō suma le walu ua to e tangi ua to e ti ngā tele le fina ngalo Yesu ona o le o ia i le tunga mau o le ana lea ua tu uina fo i le maa i lona ngutu ia e pe ia on tato i lo le tunga mau lea e ta ofi o tunga mau ia te taunta tala o tato loto io ai awana i tu ua i se maa i o tato loto e puni tia i lau sila faale nganga i le awana i tu ua ni maa faale tonu i o tato loto e pupuni ai le lua maftanga male o le mana onga ia whapea ona ta tala lo loto ma maa ai atu i le atu o le mafuanga na le mele tupu ia Maria Mareta ia ua ma ai atu na le lau wepe se ainga ele i ai Yesu ele o se ainga e maasani ona i ai Yesu a o le ainga lea e mafuta i pea Yesu pe a sau ilana malanga mai Kalileia e anga i mai e fialu atu i Jerusalem o le ainga le tatau ana afea Yesu a leo ua whailoa mai ele whiau i lea taimi lai whetangisi ele o iei se talitonu o le oti e to e tu o le oti o Lasalo ia vi ia le praise God ave esele maa ona whai mai lea ia te ia o Mareta to fine o le woti le li ie o ina manongi awa o lona po fale nei ua manongi awa o lona po fale nei o fetala iatu Yesu iati ia pe na oule fai atu ea iati oe a fai e te talitonu ona e i loa lea o le mamalu o le atu o le mana ongo Yesu ia talitonu ia fatu atua talitonu te lei fai atu e iati oe te talitonu mai
O le talitonu mai a te e uina o ti e ola pe ia. Pe a e talitonu, pe a e whātua tua. No tātou savalinga le tātou te iai i le lalolangi nei. E ta tau ona o tātou talitonu. O lo o soifua. O lo o soifua le atua. Hallelujah. Tātou te talitonu i mea ona o Iesu Keriso. Le nganga pa ia wata ita ina i tātou o ia lama na te whaama ite ma ia whaailoa i ate i tātou. Le ala i le langi ma le ola e whaawau. O le mana onga i o tātou talitonu. I o tātou wawa i atu i a Iesu ma le loto talitonu. Iesu ua pōwha. Toi li liu ma Iesu. O le ata o le pōwha o le oti. Pāpena uma le o langa o le tangata le talitonu. E elo ha, e manongi. O le manongi o le olai o atua i le ola. Ua le olai u taia ia i, ana o mai u taia la etali ea e mo i uoti la salo a la etali e teine. O se fia fianga, a whanongo ua tangi Yesu, tangi Yesu. Ono le fe au le ua momoli atu i le ainga e sau e pea ma malolo ai. O le fe au e lo ia i se whaatau a ina o Iesu. Ai whaftai i le atua. Hallelujah. I tō te le ata ngata e whapeola i Iesu i o lātou a inga. A le mea le iloa i a lātou tala. E iloa i mea i ata o mea uma lātou te whaia. Whai mai ua pōwha. Whai mai ua manongi. O le ata le nā tā te tautala i ai. Pe a whai te tautala pe i lea upu whaia ina, ma ia upu e le māta ngofie. Hallelujah, o le tau atu ua manongi, so se taimi e iai e su. Hallelujah, yo tatou loto, e le si se koe kangi, e le si stoi whanua noa. A whai ona o le maftanga, malingi o loi mata ele o le songa. I runga. Auai, lo kua kange. Ia ale tau e misa ia ma le tuangane ava i le whatu a whaatino nei le au oi lo kuangang. O le pisa ia ma le kaua e misa. Ma le tuangane. Le ua e nei lunga. O le manongi e lele lei. E lele leile ia i pia le beusu pia o pese lotu ma usu a tatou pese tatou te vivi ia i leli. Ai o ina tupu mai whaalawe lawe le malanga le maliu ma le oti. Tātou te le ilo ole mea olo o iai le oti. Tātou te le ilo ole no fuanga la ea ria li tangata le oti o le tātou ainga. E sele mana ia ole oti mai o le tangata. O le tātou te ilo ina le le aia se mea e whapupa aisa. Ua nga i atu o ia. Hallelujah, i le langi ma le ola e whaka. Tau te ilo le leia tangata le whaola ina. Ma tangata fo i o lātou fo i le atau unga o le oti ai sea e le malamlama. Ua matu wawe vesi ma pisa pisao. O me i e whai e tamaiti. Me i whai tamaiti la iti. Hallelujah, ai ola ia te i tātou le au kerusiano ma le au mātutua tau tāu fiofi mai o i lunga i tau au mai. O le makua se. O le matua le aise talitonu. O le matua le ai mana ia le tuulo le tina atu le tamai lalo. Feilo ai talo faise o tina sa tau si talo faise o tina. Io ia alu ia la ta feilo ai mua atu ta feilo ai i se akso. Pe awhina ngalo ia i le atua. Ia lele. Mana ia le toe wha manatu mai o le whi aua le atua tātou te tilo. Ilu tātou whetangisi le tātou te whetangisi. O le matua tātou le iloa o Iesu. O le matua le ai aso tātou talitono ia Iesu. O le matua le ai aso se whi au o le ola tanga o ia te i tātou. Pe awhi o tātou tangata e whetangisi. Ua whetangisi mai isi tangata. Alai o mai tangata e mata mai. E mai, alai kari e le ainga. Aisea, e kari e langa le ua lato i le langi ma le ola e whama ua matala. Le parataiso wang, alai e le anganga wato le tino le mele i. O le isi tangata. Wati le na whetangisi ia mea pipelo.
wa tili na tele ai foina ata e ele nganga fasalave ele o ele fatua tua tangata ile io e tau tatou fatua tua o le tali tonu mai e ui lava ina oti ai ola pe ia e whaababau ni ia le li ito e au mai ele nei fi au tatou te whaalongolongo mo tatou te mata ma vava ia ina ia i whaamanu yanga le to o fetala ia tu Yesu ia tia pena o le whai atu a whai e te tali tonu ona i loa leo le mamalu o le atu ona lato ave ese leo le ma sa tau wava ai pe fa fena ave ese leo wale usau tala fama wa helo wale ilo po pe falongo ia Yesu pe falongo le helo Haleluya. Ni ia le atu o fetala i atu Yesu ave esele ma. Ona fai mai lea, i ai fai mai ave atu ave esele ma ai sautala maua mangongi. E ke ua elo ai o el fai fi au ke ua elo saule mangongi o le oki. O le manongi o le oti. Le ata le manongi ai marita. Au le ola. Le tau fai loa i ate o e whaalongo. A e whaalongo ma e talitonu. Ona e loa le o le mamalu o le atua. E fia vai ma e vai le ma. E fia whaalongo ma e vai le mamalu o le atua. Whaalongo i le upu feta lai mai a le atua e ala ilana au au. Tatala. A vese le ma. Ni ia le li. Ona la tu wa vese le o le ma i le mena tu wa i le oti. Ona te pa ele o fongo Yesu o whape atu le atu wae. O te whaafta i atu i ate o e awa o e whaafonga mai i ate au. Wa owi lo foi e te whaafonga mai i ate au e le au noa. Ai peitai o ofa i atu ai. Ona o le moto o tangata o lo o vanga vangaia. Ina ia tali tonu i lato wa e awina mai a. Ioe. Taulia o lo sefe le lei o lo ko a po le sefe le lei o lo loto e te tua i tau le atua tama e le sa ungaru ema ai o te tu i lo ufatua tua i lo suafa Yesu ni ia leli Pisal matou, talua ini nalu le matou, nalu ele matou. Pe a nei male lua masina po, mo le lo tonu po le al terminalo le matou si sawa. Aluna matou o isai pipi o le si ele al matou wainga a o le e fa mautul polo tu o matou polo tu isai pipi il matou wainga o ka se ko akele. Mai sa whaka, mai whale a lili, mai vai maua, mai ali paka. Ioe, ole toa tele o si, ole ko kele o poloku. Matu tau nu ole, ti munga whale tonu le aso. Lo, ioe. Ia o le aso fo i utu a sato watu i le atua. Alofa mai, fe soa soa ni mai, au mai fo i le malosi ma au mai loto tele. Ina ia waba ai atua i le atua i ana wha manu iawa. Ua matu tau mu i le fale. E tā puni puni a toa i le kapo leni le fale tali malo le matou ainga. Ua tumu to tonu o le fale. Eu fatali mai foi ai mata no va moen mata o ile afiafi no web wale lo mata o la mai wale lo pongi sa ta mai foi ia fainga lo tole no fa pe mai le o le tala isto asi tu la fale sa avel ma ia fiu ia mai tu atu ia tau pito to tolu fifi au ia ia no re chapo ai mai ele na foi kakulo
Ia na whai lo leo le loto. Hallelujah. Tau tala ia te oe o lo ia ile nganga pa ia tātou te whanongo. O le mele le tuli mata ila o ia whai o le whainga leo le aso. O lo mi ngai whai ti munga le ngā lue ngai whai. O le maliu. E ua le maliu o leo ato i whai whi au. I le polo tu. Matou si ima mau atu. Whatua lau tala le atua. Tamaa. O le polo tu nei e peo nei e tu maanga nei atunu. O nei foi o matou iai o matou o mai. Au wale te wino si o matou so le aswata e au o wala au ia te oi lo suafo whaalongo longo le matou polo tu. Mata ngata ese o to tonu o le matou wainga. O masangi alo wainga i sei pipi au tala. Ai le ango le polo tu le matou te atu. E ese tangata o ngō ta tālo ta mā. O te whātua tua ia te oe. E malu waile le sami. E tau fia ai ti munga le matangi o lo taia i nei le whale. O te whātua tua i lausu afa. O oe o lea tua whaiva benga i whaalongo i lausi o whafonga mea uma. Au mai se lau fie mo le aso o lo mātou. Mo le aso o lo mātou uso. Ona sauninga ia iailo wanga lelei. Ia le ali. Ia ua uma le lotu. Whaalongo tangata uma. Mo whaalongo tangata uma. I le whi au lea ua moli atu. I le whi au lea e whaatonga ai ma whaasifo atu i ata mai e whapeo nanga le leme. Umaloa ai pasi mai il matou. Ia e whaile whaaftai. Ia ai a mata loa ana sa uni il matou ai ngai pasi mai le whaaloalo foi au waa se tautenga. Pau tatala ele pola o maini tama e abe ilunga ka poleni le so le e matautia le atua. E matautia le atua. Tato pio le mele te mai i o le iai o le atua i lo ainga. O le iai Yesu i lo ainga e te lo autala i te whaia tama, te whaia i Yesu. O ia o le pule o mea uma. E ta tala i mea uma. E le ta tala ona o tātou in whaiwhiau. So os tangata e wala au ni suafo i Yesu Keriso. E matala le langi. E la ngona i le langi ai sia o le ato le whatotua e whailoa e ki ai mea uma. E uina i ti e pe o le fua le sinape e uina o au o le tangata angasa. Aina whaafafonga maita maa i le leo le atali i angasala. Alua e lunga ka poleni o tau whai aluane ia oka. Maumal me tau ai, ia ua. Mo le toa telefo ila o isfo i paolo mai tutu ilo, tangata fia le pinko. Ele whaalongo a ia tangata ini upule leina o mea esele. Ele o iaise a o tu sola ieli tangata na te la ngona le tatalo ma le bala au le na bala au i le atua. E iei fo i tangata e whaasama noa lona o langa. Na te i e whapena ai mana o e whai ale mele. O wala aulo o mātutua ia whamole pe whai whaatau moin tatou whanu pinko. Al mele mana ia o whai o leo te iai. O te le iau i tua ina i o usoma. Ia no whatua e lau tala ia te i lātou mātutua mai e whaalongo mai. E len tatou wala au e i le atua e alofa mai i le whaamoe le nei. E leai e ni o tau mata o tau tilo ai i le lei o le atua. A lea o tau whamai o e whai le pinko mwhai e
o tau mea na e whai. Tu so le ana ma le whaalongo pe ina an tau whaalongo. Pe na umale me leo mai tangata i utaia. Na leo mai o tangata i ana mata i ala salo au i la tau fo ina ala langa fasioti. Fasa tauro. A o tangata i ana whaalongo ia Yesu ma ba ai ia Yesu i le tatala inga o le tunga mau. So o se tasi e whatua tua mai. E ui lawa ina oti, a e ola pe oia, e ola e o le whaambau. E le o ia te ia le oti o le whaambau. O le whatua tua le mana onga ina i o tātou tutu, hallelujah, concentrate i le upua le atua e hao na tātou ngā wai i le upua le atua, ngā wai i le sāvali o le tala lele. Po mai e whai le pingo. Tato a whai tau pingo. O le awanga i le atua. Ale a tatou wa ai i mea e tutupu. Ia vai la le koe. O le a tatou wa ai i mea tutupu. Se i o tau tilo i ai. Ngo la fo ima natu whatau wa ama i tala al whai au. Hallelujah. Ai le whatonua foi whapea e se whaifi au. So se whaifi au. Tangata ia pēna mana e whai lato pinko. Wala whaifia pinko le whaifi au i. Ale o whai atu i ai. Ma o ia mea o gambling ma mea whapea. Na o mea o pisanga ma me singa mea tutupu ai. Le tau o mai ale a nganga. E tau whai mai e whapalo le upua le atua. Sa tu ina atu. O tali e fo il mato wai wailo al mato wai ngai le ma faina utu ua i la le atu i tono lo wai ngai. E fa longo fo i le mato nu o te tau tala fa pea. Le ngoa o le atali o le atu o le o le au auna i le atua. E ui na fata wa ana tangata. O te wala au i le loto fa mawala. Wala ba yaso sa tatou wha maua lungai. Wala ba yaso sa ese i o tatou langona ma o tatou. Aya, tatou wo i le ali. Tatou watu i le atua ma le loto wha maua lau. Tatou wala au i le atua i le tali tonu ma le whato atua. Ngua o le paolo. Wo o le tae au. Ngua o le paolo. Wha manu i anga le atua e le lei mātou te tu ua le lei le lau ele o. Le lau ele o la mala ma le mātou nu ui sai pipi. O mātou o ese mai ta vale i pasi na mātou o mai ai. Mātou a ngā i mai lo mātou ai. Whato a mātou tu e wa ai ani ti munga ina ua mātou i lunga le wa a mātou wha solo mai ai. A o le loto o whaaftai ma le loto vi i le atu o ai tangata ua manatu mai ai. E le ngata lain tato o ai le tangata ua manatu mai ai. Ai ia e whaatua tua. Hallelujah. Whaatua tua. Ia koe ina mo toe o mai lea. O te mātou toe o mai lea. Mātou toe mo moe ai fo ile i savai. E lua po mātou mo moe ai savai. Mātou mo moe i le pōna mātou tonu o tuai, i le afiafi. Ai mātou toi mo moe i sa mātou mo moe i le mātou ainga. Hallelujah. Ai o, a lala ua e lo fai le piko. E te ilo lal fai unga le piko ha. A kaua i misa. O le mea na ua lo fai. Nei te ua mātou o mai, ai sala i si o uso o le sa o le mātou ainga. Ala ua o, a lo mātou tō mai, ya. O umal fala lamentato o mai ai a pasta fa pe pule au ko i mea ko kero ko fai io e umane ia o fai u puta o ave umal ka kale fa ia le pico ka kale le vala o le pico io ko su aku fo mo so ala paulo le malo io ka falo go mai lo ia walu e va tu lo a le pisa a wata te pisa i mea nā tau te e sāngi ka alonga whape nge il makongu ni kai whape e ia tai mi peor kirisi masa me whape tau te o mo tātou o le polo ale o tātou o mai ta tala me whape nā ore tātou o tātou ai au suari sala
ale fionga le sao mare ai ia mor tangata le talton mor tangata le falomo di ia le fangata mai ilo fa ngolo le upole atua o le mana onga le fa mai Yesu a etali tonu mai hallelujah a etali tonu eleo o le oti ati oe o le fa vavau la la fa pe alato tangata ia no mai mo makua pisa o tangata malato ofo ile me watu aya au fatu ya Yesu ya mar le manga onga le ai o le ainga le afeso o Yesu usu so o tato pese le lotu tato vivika ko me ale akau ke pisa ale akau ke pisa ale akau ke desia amen ai fai le lo uma lo ai des uma le lo ai des so o la le Yesu le akau ke mau ele sil fa palpale mau ele sile amene ia tato momo tato fa longo ile toto ile afionga feta lai mai ale atua ina ia fa manu yanga ale atua i tonu o tato wainga fa manu ia ale atua el nei afiafi moli atua i fo i malo fa anga o tato polo kalame o le taulanga afiafi mo tama umalava o Samoa i o i fo i se talavatu le sunga fa fenga inga ia lumana e matautia talo fa lumana e talo fa tama talo fa lo sunga vi ia leli fa taile mafuta mai alo fa tele ya nati male ainga lotu male no fa alo all fo praise God ia tu pai ai fili moni talo fa lava praise God hallelujah angale le atu sepora angale le anatongia glory, hallelujah, hallelujah. Ia ile angale le ole atua mo le pa ia le atua iso tato ainga. Jason John Golling ia angale le atu le atua isio tato ainga o mafuta mai lunga upenga ta failangi. Ia fa manu ia tele le atua ile anga mai ole ainga ole fa tua ile nei afiafi. Ia fa manu ia le atua no sio tato ainga. Hallelujah manu ia tele le asau ta ma o anga ia tuai ile sapati o mua ia whamanuia le atua ia olofa anga o tato polo kalame anga ia tu i le olofo le olofa tunoa ona o Yesu amene ma amene lau o ona tautua mo o e ile nganga whama walalo ona o Yesu amene ma amene ma amene